Ndabaramukije bariko baradukurikirana. Aha ni CV Mix, muri kumwe kuri micro. Je ndiko ndabereka, nari nababwiye ko ndi Muyinga imwakiro. Aha ni mu bigwa neza neza bya Ruvubu Product. Yego, Ruvubu Product nko nari ndababwira ni ca kigo c'Imuyinga c'umugwizatunga bita Kaderi Richard. Yego, ibi ni ibitoke, iyi ni imirima y'ibitoke ko muko murabibona. Rero ni imirima y'akarorero, ni ahantu hateye igomwe cane. Ni umuntu akoresha abakozi benshi batandukanye kuko murabibona nk'iki ni igitoke kimwe gipima hafi metero, gishobora no kuyirenza. Hama sinobigendera byose ngo ndabimare. Aha ndiko ndabereka bimwe: naberetse ikawa, naberetse ibigori, naberetse ibiki, imyumbati, ubworozi, inka, impene, intama, inkwavu, inkoko, iki n'ibindi n'ibindi. Aha naho rero tugeze mu mirima y'ibitoke y'akarorero. Yego, nkaba ndabibutsa yuko iri Ruvubu Product ifise ishuri ryigisha ivy'inkino isanzwe ifasha, Académie Ruvubu, n'abana bakina bariko barahabwa encadrement. Ikaba ifasha kandi imfuvyi, barafise irerero ry'imfuvyi ngaha imuyinga imwakiro, kure kure mu caro. Iyi ni imirima y'ibigori nkuko mubibona. Umwavu rero bafumbiza ngaha bakaba bawukura mu ma toilettes yubatswe na Aposani. Aposani ni irya shirahamwe nyene rihingura, ryubaka ama toilettes ariko ya kijambere, akingira ibidukikije, hama ku buryo ushobora kurekipera umwavu. Hama kandi bakaba bafise ama toilettes bacuruza, bon, bakotesha, ugenda ugatereka. Ni kuvuga toilette portable nkuko namye ndabibereka. Ni ama toilettes utora ukagenda ugatereka ahantu abantu bagaza bagenda mu bwiherero, bahejeje wowe ugaheza ukagenda ukavidura ibyo bari bafise byose. Ni ukuvuga birafasha kwegeranya umwavu, byandi byo kuvuga ko nta kintu na kimwe co gupfisha ubusa. Aha rero uyu murima sinogenda ngo ndawumare, ntabwo twutemberamo ngo tuwumare. Mwabonye ibigori hamwe, mwabonye ibindi byinshi. Ibi rero bikaba ari ibitoke byeze, ntituhagendera ngo tuhamare. Yego, nuko niko murabibona. Naba ibitoke mw'abantu mwe muraba ahantu mushobora kugira akarorero, mumenye ni gute twabikora, ni gute twakora na prosa nibyo turonka umwavu organique, hama tugakora ibintu byiza kandi Ubu nyene ibitoke nuko nyene babikura nabi rero. Mugabo rero tuzoca duhamagara nta bamwe b'imiduga rero. Gutega muta. Amahoro neza. Meze neza. Nimeze neza. Aha bahakorera ibiki? Sa? Hano bahakorera ibiki? Aho ni kinogo kija umukonda. Uvuye hariya ruguru w'ikawa. Ni birya bishishwa canke? Ibishishwa bija hariya ruguru, aha naho haza umukonda. Birya bizi? Bijya bizi. Hama mubikoze iki? Ibi ni kuvuga rica tubishira ngaha mu bitoke bikavomera ibitoke. Nico gituma ubona hama ibitoke binini binini. Ni ukuvuga niwo mwavu mukoresha? Umwavu, aha tugashaka kubishishwa vy'ikawa aha ku bitoke. Ni ukuvuga nta kintu rero muta mwebwe? Oya, ntacyo duta kabisa. Umwavu nyene tuguma tuwukoresha ngaha mu ndimiro mu bitoke, tukawuteza n'imbuto. Nico tuwukoresha. Iyo nkofero ndetse kwanditseko? Sa? Inkofero ni Aprosani. Aprosani ni iki? Aprosani ni kuvuga n'ishirahamwe dukoramwo rero rya Kaderi. Rya Kaderi. Hakoramo nk'abantu bangana gute? Ntaha kuri ezine ahantu ubu kampanyi tutarimo turakora kampanyi, turabapremana batanu batigera bava ku kazi. Rero mugo kampanyi itaguye, abantu baba benshi, nta 60 gusa usanga nyene barimwo barakora gaha nyene mu bintu vy'ikawa. We bakwita gute? Banyitwa Macumi Gasupari. Yego. Hama ko tubona ibitoke bitameze nk'ivy'ahandi, nk'ivy'abandi bafise, nakahe kabanga mwe mukoresha? Ni kuvuga ni wa mukoda nyene w'ibishishwa, tubishiramo n'ibishishwa kandi tukaguma tuza turashiramo rero. Hama nta wundi mwavu, ni ukuvuga mwikoresheje gusa? Nivyo gusa, n'uwo mu ma WC, kandi hariya ruguru iza ndazana mvangana n'ibishishwa. Ama WC ya Prosane? Eh. Yego. Ndaza kuyakwereka, ni kuvuga ndayabidura, ndayabiduye, ntabidurira ahantu wa mwavu ukabaza nyene ukabora, hanyuma naca mvangana n'ibishishwa vy'ikawa, rero tugaca tuzana mu ndimiro rero. Sawa, reka tugushimire. Eh. Twagira turamenyesha yuko ni bimwe twari turababwira ko muri Aprosane bafise ama toilettes afise bavidura imikoyo ukwayo, hama n'umwanda mukuru kwawo, bagaca banika, nivyo muca muza mugafumbiza. Mu ndimiro. Yego. Eh. Turabona ko ibitoke vyanyu vraiment bidasa n'ivy'ahandi. Hama igitoke nyene kimwe kinini aha, ahubwo ntibi rero byakazwe n'izuba ryo mu ci rero, atari izuba ryo mu ci usanga igitoke nyene kimwe turashobora kukigurisha nk'15,000. Yego. Eh. Aha urutoke rurashobora gupima nk'imbono menga hariho n'ibipima metero 2. Yego, ahubwo byakazwe n'izuba rero, ubu rero bizokwama rero mu mvura rero binini nyabisumba ngaha rero. Yego. Tugushimire cane ku muco duhaye.